Anthony. This is a donation from Natty, from UK. $10,000 from Natty, from the UK. Yeah. Yeah, Natty. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Blessing, blessing. Come in, Akimo. Go on, go on, Tracy. Stolo. Yes, sir. Yes, sir. Yes. The man is himself. Yes, the man is himself. Blessings, Stolo. Yeah, man. Stolo. Jah know seh. Yeah. See? Yeah, brother. Bring some pillow fi yuh, yeah, and some groceries. Yeah. Some grocery and Pampers. A Pampers, mi never want Pampers. No, man, yuh have it. Yuh can put dem as reserve, man. Yeah, yuh haffi have dem ting deh if anything, Stolo. Yuh see? Yeah. So that somebody contribute and so must come. Buy some things. Sort out. Yeah, so yuh know. Which kind water deh? No, the water a different inna Stolo. Which deh, man? Mi know it, man. The one a different. Spring water this is. Water. Yuh see? And this, keep this way, safe where yuh can. Thank you. Yuh see, everything in the juice, everything. Jill, yuh forget one of dem oil, yuh know. Yeah, yeah, take out the vegetable. Yes, Stolo, so, yeah, is a friend, good friend, yeah, well known of yuh as well too. Yeah, him kinda contribute and seh we must buy some grocery fi yuh and dem likkle ting deh. Because him hear bout yuh situation. Yeah, man. And likkle ting. So, how long now yuh catch strokes? 3 year now. 3 year? A year a go mek it 4. 4 year? Yeah. Yeah, what type of strokes again? Well, not one hole, another one, and one hole, another one, yeah. Oh, so weh mek yuh can't walk? One man mi wake up and seh mi have a time to keep it. Drop mi drop and mi say, poof! Yuh know, so mi can't mek it again. Tek time to draw up and balance and come pon the bed. Yeah. See. Hard, my boy, hard. So yuh go doctor and dem likkle ting deh? Boy, mi go doctor, dem a tell mi bout money. Nah, money. Poor. Jah know, sir. Yeah. So mi a tell yuh, brother. Yeah, that's why mi want yuh come over here, 'cause this. So who look after yuh and dem likkle ting deh? I better seh look after mi, but yuh look after mi. And people weh send fi mi look after mi, nah go look on. Dem people weh send Cha-Cha Lou, yeah, dem man look after mi, 'cause if him, alright, him tell mi seh him soon come in no long, I beg him buy, beg him get $100 and soon I beg him buy something. Soon come back, up till now, nuh come back inna baller. Look a joke now, man. Sometime come, can't move no more. Yuh don't know that too. Yeah, man, yeah, man. Just hold it, man. 'Cause yuh friend dem out deh unknown, yuh know? Yes. Yeah, yeah. Yeah, yuh see. Unknown people kinda, yeah. Kinda see and look out fi yuh, yuh know? Yeah, man. Dem go over deh. So dem Cha-Cha, we mek him stay, weh yuh call him for? 'Cause dem kinda send the support fi yuh. Yeah. So the people dem kinda bring likkle support. And dem a seh, "Alright, we must give yuh a strength." And we a continue see if we can get more strength fi yuh. Yeah, brother. And see, because yuh situation kinda look bad, man. Bad, yeah, bad. Yuh see mi, it really, really bad, mi nah lie. 'Cause it really touch mi fi see. So, a who really cook fi yuh dem ting dem? A di same youth mi a call. Same youth. Anytime mi have money, man. Yeah. Him nuh do dem ting deh fi mi. See, mi nah go round corner, him nuh do dem ting. Can't bother do it now right now. When him come mission and him go walk up and down and plead this place now. Yeah, no, star. So, yuh how much now? How old are yuh now? Well, not anything. Man, 24th of July, 1956. 1956. And a years dem man, yuh Marvin living. Yeah. A years a dem man a cheer out dem life fi mi, brother. Entire play fi Boys Town. A one side dem man a bring chemo. Boys Town. Boys Town. Mi nuh know too look cheer fi no more, man. Mi kinda remember him face, man. Yeah, dat mi a tell yuh seh when yuh come now, yuh a go realize seh who a Stool, man. Yeah. We ever walk pon College Street Drive and go a match, man. Yeah, always hear him out when him come on to match time. Although when mi send all di video go show, man. Jah know, star. Okay, 'cause Joe down a see it as well too. So hopefully, as mi seh, dem a go reach out back same way. Yeah, man. 'Cause him seh him waan really come highlight yuh. Yeah. 'Cause him a go try and see him can do back fi yuh same way. Yeah. But that's why yuh see him kinda seh we must get yuh some grocery and dem likkle ting weh yuh know seh yuh need. Yeah. And dem likkle tings. Yeah. So yuh mek it to di toilet? Wow. Not sure. See, Jack, from the toilet. Oh, one bucket, oh, one bucket next to yuh. Yeah, that's right. That's the one I call so. Okay. So a somebody come empty dem ting deh fi yuh? Same brother deh. Same brother deh. But him more like a cool soul. Nah, no corner chemo. See di struggle, man. It's a unknown, just seh if yuh just go and hold it, yuh see him, yuh nuh waan really call him name still, yuh see him. Yeah, so di person unknown, so. So we big him up same way, big up di unknown. Yeah, big him up, man. Fi weh him do same way, so him seh him a go still a go try fi reach out back to yuh. Yeah. Same way, yuh know? Yeah. Di situation is really poor. So, I'm willing fi help yuh. Sometimes I talk 4, 5 days, mi nuh eat, I'm happy. Yuh nuh haffi tell mi, as mi see yuh, mi haffi come get food fi yuh, man. Sometimes after like 4, 5 days, yuh nuh eat fi. Yeah, man. Beers, man, yuh know seh mi a soldier. Yeah, yeah. Beers. So yuh still need fi go doctor as well too, but a just funds yuh nuh have. Dollars, nothing. Public. Public. Jah know. Hopefully, hopefully something go reach out fi yuh, my general. Yuh see mi? And di brother dat mi a tell yuh bout chemo. Yeah. Alan. Yeah. Alan, a Kino dis, yuh know. I like. A Kino, Tweet Kino, Third Street. No, sir. No, sir. Alan. No, sir. No, sir. Oh, gosh, a man a grow mi dis, yuh know. Yeah, man, we know it to dis. A man a grow mi dis. Yeah, man. Alan. Kino, wah gwaan. Marvin dis, yuh know. Marvin, yeah, no, kid, no, sir. Man, we know deh, sir. Yeah. We try work something fi him, man. Oh, yeah, man, yeah, man. Alan. No, sir, a yuh cook fi him and dem ting, Alan? Yeah, but sometime cook and sometime mi nuh cook 'cause sometime yuh nuh have it fi do it. Yeah. But we mek sure provide it now. Yuh see? Yeah. So if yuh go deal wid him, deal wid him straight up, 'cause mi deal wid my general. Okay, general, mi a really good. Alan. Him good, man. 'Cause mi did hear seh yuh eye did gone bad as well too, Alan. Yeah, yeah. Yeah, gone bad, bad. Yuh can't really see now? No, but right now mi can see. Blurry. Yuh just, yeah. 'Cause mi did hear one a time seh yuh could see and dem likkle ting. 'Cause that's why yuh never see mi a while ago. And when I hear Kino. Yeah. Mikey, 'cause Mikey go sit up. 'Cause Mikey and Tweet watch a program, yeah, yuh know. Dem a part a di program and dem support, yeah. Yeah, man. So yuh know dem a go see yuh as well too, and yeah, 'cause mi really hear people watch. Jah know, star, mi general, I kinda understand di situation weh him a go through, yuh know. Yeah, man. No joke. Get him on a pillow, Alan, fi him can rest him back more, and grab him back, yuh see him? Yuh can get it already? Yeah, man, it deh deh, man. Yeah. So, Alan, I know seh yuh have it hard too as well, because, yeah, man, seh, and all di time yuh can afford fi look after him and dem likkle ting deh. So we go try and see what can go on fi him. Because dem really waan see di situation, di unknown weh kinda send dem likkle ting yah fi him. Yeah. Dem really waan see di situation, and like how we know seh, well, a yuh a look after him and ting now. Yuh see mi? So at least we know somebody weh deh deh fi him. Same way, yuh see mi? And mi really appreciate weh yuh a do fi him, Alan, mi nah lie. 'Cause yuh, oh, the man. Yuh a good person long time still. No, yuh know, so mi, the man dem waan go over deh go, like, yeah, go stir up the pot over deh. Yeah. 'Cause down deh dem waan back mi pon it still. Him and Johnny Ford, yuh remember Johnny Ford? Yeah. Dem baller deh. Yeah, so, Stoolo, we go push, we go reach out back to yuh, definitely. And we go push out that video, yeah. Hold it, my brother. And so we can go on. Yeah? And just stay safe, my general. Alan, continue to do good work, yuh know, yeah? Yeah, yeah. Every time. Yeah, Peter and Mikey a watch weh a go on, yuh see mi, so. Peter, Mikey. Pete. Eh? And Mikey, dem a watch weh a go on, yuh know. So yuh done know dem a go reach out, see mi. Definitely. Big up yuhself, Alan, and just go and do the God work, see mi. Yuh see mi? Yeah, 'cause mi realize seh, so why problem with your eye? Why yuh just, a glasses or yuh need? No, a nuh glasses, no. The ball gone. The eyeball gone. Yeah, alright, mi sure. See this? Half a it, half a it, Minnesota. Half a it. Oh. Rest gone. So what to the next one? The next eye? Gone, gone, this gone, gone. Yeah, 'cause mi that year, a couple years now with that, mi don't it? Jah know, star. Alan, man. Alan, yuh seh 9, original man, when yuh have no spray and dem man a 9 to hand and foot. Yeah, man. When dem man a 9, mi foot, mi a tell yuh, mi and mi have a ball, yuh know, man. Alan a 9 too. Jah know, star, but yeah, man. And a good people see mi, yuh see mi, and blessings a go reach out back fi unu. Yuh understand? No joke thing. Definitely, Alan. 'Cause mi a tell yuh seh come like seh Father God send mi come, because look who mi come see, yuh and yuh, yuh, man, yeah. Weh grow up as a likkle juvenile, grow up. Show mi the right way and the likkle thing deh, yuh see mi? And it really touching fi know wah a go on. 'Cause Stool is a great man too. Remember when Stool used to give man him money and dem thing deh. When him send out a man or, yuh see, Stool ever do dem thing deh, yuh know. Yuh see? So, a dem likkle thing deh, yuh know. When mi come see a certain way, mi hear seh, weh, weh. Mi seh, no, man. Alan, mi a give yuh a likkle thing, see mi, yeah? Yeah, yeah. Thanks, sir. So yuh can see what can go on, yeah? Yes. Thanks so much. Stoolo. Just big up yuhself, yeah? Just keep up. Just go and hold it, yuh know, until yuh see mi again, yuh see? Yeah, we go see yuh again still, yeah? Ah, yeah. Yuh see, Alan? Yeah. Take care of yuhself. Ah. See? Yeah, man. I'm going for, no, I'm going for fight, yuh know? Yeah, man, give thanks. Just fight, man. 'Cause if I hear him the side and side, man, yuh see it? Come on, time. Cook. Just do like that. Big up yuhself, yeah? Every time. Yeah, no, Marvin. Seh the right thing we do, yuh come. Yuh see, Kimo, 'cause Kimo, come at the people dem weh we grow, we a suffer, Kimo. Yeah, people dem a grow. Oh, star. So really, I feel look out back fi dem, 'cause dem tell seh Alan dem man dem look out fi dem. Yeah, Alan, when mi see seh Alan now seh him a lose him eye. No, man. It's really, really bad. It's really bad, brother. So, man. It's really bad, brother. Real thing. It's wicked. Real out there. Yeah, in action, sir. It's real. So, Jen, Jen. Feel like I got to the first time. So, mass up, man. Everything a go mass up very soon. Everything up, how we a watch? Yeah, yeah, see there. What his name again? Night, something like Night. Black Night. Yeah, Black Night. Every boy there. Yeah, man, as I seh, man, the work I put on. Yeah, man. The people dem drop off the sand and the gravel. So dem seh a truck a give dem the problem. Yuh see mi? Dem have truck problem, yuh know, fi the sand and the gravel. Yuh see mi, so. Bring my little piece of something to keep. Yeah? Oh, what the toilet thing there? One next piece. I think one thing drop on it. Yuh see it on it, sir? No, mi nuh see this. One brown something. One brown. Brown paper. Yeah. Yeah. So far, what dem want? So where there? It's a toilet cover. Drop on it, sir. Can you The youth dem give dem when dem come. Yeah. So dem need it, sir. So mi a seh we have some more donation fi yuh, see. di people dem still a contribute same way to di cause. So mi can't wait fi di work start. Fi a better cause, yuh see mi? Yeah. So yuh get di oil, yuh get di oil, yeah? Yeah, we get the oil. And this is a donation from Natty, from UK. $10,000 from Natty, from the UK. Yeah. Yeah, Natty. Yes. Whole heap a blessings, Natty, see? Give thanks, a many, a lot, yuh see? Yeah, man, a lot a love and thanks, man, yuh see? Nuff blessings, mi family. Yeah. And this is from Lewis. Yeah. From London. Lewis. So Lewis from London. $8,000. That's Lewis from London. And Lewis from London, whole heap a love and respect. Honor him, yuh see him, blessings. Give thanks, yuh know? Yeah, man, whole heap a love. And this is Vera from the UK. Vera. Yeah. $10,000 from Vera. Yeah. Yeah, 10,000. Alright, yeah. Yeah, Vera, whole heap a blessings and love. Respect and honor every time, yuh see? Give thanks fi it a lot, yuh see mi? To everybody. Yeah. Whole heap a love and honor and respect. See mi? Alright. So we have Beverly from the US. Yeah. So this is Miss Bev. Beverly from the US. Miss Bev. Yeah, $12,000. Check that. Yeah, so she like have to contribute towards the material and things. Miss Beverly. Towards, yeah. Miss Beverly, big, give thanks, mommy, yuh see mi? From the US. Whole heap a respect and honor. Yeah. Blessings. Alright then, so yuh have Turbo from Birmingham, England. So yuh know seh him a contribute same way towards foundation, towards the building, so $17,000 from Turbo inna UK, Birmingham. Big up yuhself, Turbo. Yeah, yeah. 17, right? Yeah. Who, Turbo? Turbo. Oh. From Birmingham. Blessings, Turbo. Give thanks fi family, see? Yeah. Nuff love. So blessings, Turbo. Yeah. And this is from someone in the US. So dem wanna know from somebody from Trenchtown in the US. Yeah. So dem know demself already. So dem wanna known as Miss Trenchtown. Miss Trenchtown. $10,000, yeah. They're from Trenchtown. Trenchtown, nuff love and give thanks, mommy, yuh see mi? Yeah. Whole heap a gratitude, nuff love. Honor. Honor. And this is Queen Claire from Toronto, Canada. So she wanna be known as Queen Claire. Yeah. $11,000 from Queen Claire. Yeah, 11. Queen Claire. Yeah. Yeah, man, Queen Claire, man. Much love, mommy, man. Yuh see? Yeah. Whole heap a respect and honor and blessings, okay? Give thanks. Yeah, so yuh know dem donate to the cause. Yeah, yeah. Fi the, respect fi the work weh a gwaan and everything, yuh see mi? So, yeah. Dem seh dem still a continue same way. Yeah, hold on, hold on. Dem seh dem still a continue same way to contribute, yeah, towards the cause. Yuh see mi? And everything. Yuh understand? Yeah. Everyone, again, whole heap a give thanks and blessings and love, yuh see, to everybody. Something, and who even out there and see it and like the program. Whole heap a love, man, yuh see? And respect, honor, one love. Yeah. And mi seh, thank the people dem again from Keno. And from Marvin Morgan. Yuh see mi, blessing. Yuh see mi, and yuh have Ali Fast Care and Wormy out deh so. Everybody weh a play a part inna dis likkle ting. Yuh see mi, cause yuh know seh a whole heap a ups and downs weh deh, and we still have a contribution fi collect again tomorrow, same way. Yeah, because Marvin fi collect one fi yuh, but hectic. Yuh see mi? Cause we go check one man, weh him name again, Marvin? Tulu. So somebody send something fi Tulu now as well. Cause him get strokes. So him inna bad condition, just like how we a go through a condition too, and somebody send a likkle ting fi buy some grocery fi him. And likkle ting. Yuh know who a look after him too? Alan. Oh, Alan. Oh, Alan. Yuh know, Alan now lose all him eyesight and dem likkle ting deh. Alan, last time see him, tell mi seh him a lose him sight fi true. Yeah, him go over deh and see. I never know seh him over deh a tek care a Ella deh. Yeah, well, him seh him try fi do weh him can do. Yuh see mi, know Alan can't see already, so a big gratitude to Alan same way. So we a go put dat out deh. We a go put dat out deh, yuh see mi? Big man, yuh know? Cause dem a seh we thank di people dem again and thank Father God. Yeah, to everyone. Yeah, so we a get a day closer to every likkle ting. Yeah. So we a wait pon di people dem fi drop off di material now, which is di sand and di gravel and di steel. Yuh see mi, cause we get most a dem already. I wait on di window. Yeah. So yuh know di builder seh inna week now, him a go start put in di baller roll. Okay. And likkle ting deh. So we can get dis ting over with, cause yuh already find somewhere weh yuh can stay fi di 3 days. Yeah, we get somewhere we can stay. Probably even 4 days or so. But yeah. Get somewhere we can stay, man. Yeah, yuh see mi? Some kind a feel good bout dat still, yuh see mi? So when yuh tell mi something, yeah, so which part yuh paralyzed from? Paralyzed from mi waist. In yuh waist? No, not really mi waist, from mi chest. Sorry. From yuh chest? Chest up here, yeah. Yeah, but weh then? Level a like T6. So a way up inna mi chest, like, yuh see it? Yeah, yeah. Cause yuh know some a di people dem a ask how far him paralyzed from. Yeah, man. Mi can use mi hands anyway still. But mi can't really feel certain places. Understand? Okay. Yeah. Okay, yuh can't feel certain place. Wow. So dat kinda really bad still, yuh see mi? And dat's why mi rate yuh, yuh know, cause yuh still positive, yuh know. Charge yuh. Always a positive and nah give up. Mi care, all if mi nuh really feeling certain places still, yuh see. Yeah, yeah. Haffi deh deh same way, man. Life a di greatest inna part, yuh see. So, I just deh deh so, bredda. Yeah, yeah, true. Man. Best ting dat, baller, yuh see. Yeah, yeah. Although mi love one day, most a dem feelings come back and dem something deh, yuh see mi? Yeah, but still a go through same way. And another ting, and we haffi refund back di toilet, because true yuh seh, yuh know, use di toilet. Yeah. And likkle ting deh. So we haffi refund dat. Nine five. So now again, we can count dat as well too, cause yuh know we haffi show seh, cause people might see it now and seh, "Where's the toilet?" pon di camera. Yuh see mi? So we want dem see seh, yo, we do refund dat. So check dis. Check dat. Dat a fi di toilet weh we refund back. Okay. Nine five. So dem can see, cause yuh know once people see everything finish, dem a go ask, "Where's your toilet?" Yeah, nine five. Nine five. So dat's di toilet we haffi refund. So dem need fi get back di cover. Why mek unu bring it back? Mi nuh really use it like dat. Yuh understand? Cause mi use a feces bag. So dat's why still. Okay. A go necessary fi use dis. Okay, use a feces bag. Yeah, yeah. Yeah. And dat haffi tek off and throw away. Can't really throw it inna toilet because it can't flush. Cause mi mek yuh explain to di builder as well too, yuh tell him. Yeah, yeah, mi tell him, man. So him seh him understand. Understand, yeah. Yeah, so him know from deh. So people, see it deh. So thanks same way fi di donation towards di toilet, people. So give thanks to di Almighty, man, cause a him mek it possible, yuh see it? Yeah, yeah. Yes, give thanks to everyone again. Whole heap a love. Much love. Yeah, man. So blessings fi everyone weh a support. Thanks fi di watcher dem. Thanks fi di people dem weh a subscribe. And thank Father God. Yuh see mi? Thank him again once more fi di health and strength. Cause bwoy, mi really need di strength, bredda. Yuh see mi? Cause mi a tell yuh, tired a we still haffi a go through, cause mi know Marvin tired too, same way. Still haffi a tek on di road same way, cause yuh know. Yeah, and fi di, yeah, fi di greater good. No, man, bredda, man. Fi di rise a Gingin, yuh see mi a seh. Yeah. We a get used to it, man, because as mi seh, Father God a give di strength, yuh know, cause a God work we a do, yuh know, we nah stop do it, yuh know. So we a go get di strength. So even feel like we mind tell we seh we tired, Father God a push yuh to dat level and seh, yo, yuh more need it right now, yuh see mi? So we nah go stop same way. Father God done a watch dat over we already, bredda. So just gwaan stay positive same way. Always, bredda, man. Yuh inspire a lot a people fi know seh yuh positive inna yuh position weh yuh inna. And yuh have some man weh inna better condition than yuh, and dem so negative towards life. Yuh see mi a seh, and yuh a, And you are so positive right now, yuh see mi, towards life, weh it inspire even mi fi know seh, well, we haffi give thanks fi life, bredda. Yuh see mi a seh? Every time, yuh see mi? Yeah, man. Yeah, man. To everyone again, whole heap a love and blessings, okay? Alright, everyone, give thanks. Give thanks. I know. Alright then. Morgan. Blessings, yuh know, to di world, yuh know. Whole heap a love out deh, yuh know. Yeah. Yuh see, good heart people. Thanks. Yeah, yeah. Yuh see. Man like Prince is here. Yeah, man, Prince Fly. Prince Fly. Yuh know, nuh worry yuh head, man. Things a go alright, yuh hear? Yeah, man. Yuh done know people, him have a likkle nerves problem as well too. It nuh so stable, but things a go better fi him. 'Cause him always, him a di man weh help out Jin Jin. Yeah, man. Yuh see mi? A lot clean up and dem likkle ting deh. And di man dat, him full a water. Yeah, every likkle ting a him do it. Yuh see mi? So big up yuhself, Prince, once more. Yuh hear? Alright. It's another day, another journey. Alright. Give thanks. Bless up, Zane. Give thanks to the Almighty. And to everyone again, your love and blessings. Yeah. Everybody. Everybody. Yeah, man. Guide and protection. And brother, yeah, yuh know, COVID-19, something like that. Yeah. People have to go out there to send something. So I want everyone to just know, seh, yo, protection and guide and protect yourself, yuh see mi? And just walk with God. Every time. Yuh see mi? Every time, yeah. Yeah. Whole heap a love. Blessings to all. So thanks fi di support a dem. Cool, man. And thanks again once more, the Almighty. Yuh see mi? And thanks to di people dem a contact and still a go donate, yuh see mi? So we have many more work to do. We have to give thanks to the Almighty for that. So big up yuhself, my brother, yeah? Alright, brother. Alright. Whole heap a blessings, man. Yeah. Yuh see mi? Give thanks. Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.